Limbad na oras yung manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Shasha! Shasha! Saan ka pumanawi ha? Tangan ka pa'y. Saanan anong ikaskasuhan eh? Imadayulatan. Paasol ni Elisa na ito eh. Oh, daapay ko maabasol na. Oh, gaputay so ti si Mango na nakisamo kini Jorin. Ang bibisit tumat namin. Honey, Mapana kita ayanda. Ibagak ang nag-walk out ni Shasha. honey, agsubli ka! Honey! Lagi mas nagitid po tayo Jorin. Gaputan na laing dagiti nagluto. Sige, mangan kalata. Karga apay ta plato. Oh, nagsaya at lakit din ti panang sa ngailim ka ni Elisa, Jorin. Mami, Nagswerte ka kit di mata ni Elisa. Ti pa'y anak ko ti mang karga, di tapinggan mo. Ala, ma'am. Jakmat imbaga nga iso timang karga iti pinggan ko. siyak tinagboluntaryo a karga akti plato ni Elisa, mami. Ha, nakaimibas si panangan niya ito ngam ni Shasha ng regalo kan ka iti nakangin na kotse. Awanan, pimanawan. Apay, nalpas ka din anangan, mami. Sana nangan. Gaputa nag-walk out. Masuron kan ka. Ha? Ape, ang masura ni Shasha, ma'am. Gapukan ka, Elisa. Anya? Gapukan niya? Apay, asak ni magagapo, ma'am Chona. Gaputa inaga mo kan kuana ti atensyon ni Jorin. Anya? Di ka kati mabain ang makisaang amangan iti anak ko. Idinto ta urayan itay ni Shasha. Ha? Ma'am, jakmat pagayatan ti panagsango may amangan iti anak yo. Siyak tinangawis kin kuha na amangan kami kini Elisa, mami. Di ka kadi mabain kini Shasha, Jorin. Rinikalwan na ka iti nakangin na alugan. Ngamnikid din Elisa ti pangpangruna masanga ilyan. Agda kay mat anak kasango itay kini Shasha, mami. Wanyam si kati kayat na makasango. Asan kati ada kami kani papaam. Awan ti mabalin. No nagpauyo ni Shasha. Masapol ngay aywa. Saanan nga ubing abasit. Nga no agpauyo kat ay aywak, mami. Aniya? Mumato man ang depresyon ko no kastuya na laos ti pungtot ko. Isong agtumara kiti agas ko. Oh, hindi na dahil ni Elisa tinaragsak ko mga aldaw ni Shasha. Honey! Open nga yung parsak mo ba't kanti baso? Gaputan jak mapagkalma tiriknak. Anya? Imbagak ni Jorin ngay ayun na ni Shasha ngam saan na kayat. Gaputa saan nga ubing abasit ni Shasha? Tapno ay aywan ti anak ta. Oh, anya nga tatay toy. Sige, dito'y kapailaeng. Aging nga nga agkalma tinik ma'am. Panawan ka pa ita ay baknising. Tapno kaduan na ka. Puisit. Ako reka. Anya nga tano ag artista klangan. Agin aatake ak. Oh, ha. Honey! Honey! Jorin, apay ngagtataray matan nagititawa si Markiti Balayo. Ha? Unyag pa iso. Anya tinapasamak. Jorin, ni mami nga-atake! Ha? Saan? Elisa, aguray ka bit. Inakitaan ni mami. Uwan. Gusto mo nang titanak ni Jorin. Gapoy ti pan nakaatake ni Ma'am Chona. Diyos ko, hindi mo
ko may palubos nga dataka sa mapasamak kini Ma'am Chona. Chona, again ka. Chona! Dad, inakisagana gilugan. Tayo-tayo ni Mami di ospital. Sige, partakam. Makapuot Dad. Honey, kaya't mo kanimanan ti mo hospital. Saan? Diyak kaya't nga ipandag ni sa ospital. Singmong batan ni Mami. Wen, katagyaman nakta nakapuot na tlagan. Mami, siguro kat naliwayan yung manang tinagtumar iti agas itay bigat. Iso ana high blood kayo manan. Sika tiga po na anahay blatak rin. Anya. Takayo kanilisa. Honey, apay apabasulang ida. Iso tiga po na no apay anak akong tutakit ay. Ang haimpladak manen. Kumusta nga tamatan ni Ma'am Chona? Di matlangan umawag ni Chunin. Tapno maamak kumamat no niyan ti kasasaad ni Ma'am. Elisa, sipod itay simmang patkakat may kulkulang kan. Uno. Naipwera ka kadi itipas kan anapanam? Iso may kulkulang ka? Ha? Ani? Ay, saan nanang? Sakit di ati na si kaso analaing ni Churin. Apay nga roda may kulkulang ka? Kaputa saan ka nakapagpakada itayin kini Churin. Sakbaya nagawid ak nanang. Anya? Tapay? Gaputa na atake manan ni Ma'am Chona. Iso ajak nakapagpakada itayan. Madamang arayatan da pay langit pumanawa kiti balayda. Anya? Kasta ka di? Wan nanang. Iti anya gapo na atake. Siyak nga minti kasango ni Jorin anangan. Saan kat ani siya? Dayjay, tinakaatakyan ni Chona. Wan nanang. Kapoy ti dayjay. Sigurado akapong tutnak tumanan ni Ma'am Chona. Durin, si kamanan ti poon tinaghaibladan ni Mamim. Un nga rod, Dad. Katlo di mo tatong palan dya imbaga na itay. Amangan no ag high blood tumanan. Kasladyak kahit ti mapan iji balay da siya. Tapno ay aywak laang, Dad. Kaya't mo nga rod nga ag high blood manan ni Mamim. Mauna yan. Mapan kan tulatan. Duatan to ang mapan, Dad. Anya? Kaya't ko ako yugan nak. Tapno kadwa kayo ang makisarita kin siya. Hello, Griselda. Nakawag ka manan. Nakasangpad ka din ni Elisa di Balayo? Wan, ngam problemado asim mangpad. Manan? No saan ang sikat ag problema? Timot anak mo. Anya tinapasamak tako na problemado. Nag-high blood ka numanan ni Chona. Anya? Kantipon tinag-high bloodan na. Dajorin kanti anak ko. Apay, anya tinapasamak? Ni kanu ngamin Elisa ti kinasango ni Jorin anangan. Kat naitsapwera ni Shasha. Iso nag-walk out. Kat saanan anangan anagawid. Kasta. Kapoy ti dayta. Nakabungtot kanu ni Chona.
sinider na di anak ko. Ah, Kat simrag iti unag ti balay na. Di ta na nag-high blood ni Jonah. Anya? Unay akin na malas na. Huwag nga ron. Taimbis ko maanaragsak ita nga aldaw apa naggraduar ti anak na. Kat saan? Tanagpungtot. Aging ga na high blood. Kasta gayam tinapasamak kin kuan. Kumusta ti marikrik na mami? Nasaya atan tirik na, iho. Nasayaat no kasta, mami. Kasta unay adanag ni manan kini daddy. Sobra kamat namin. Mami, alis to kayo nga may unay ngagpungtot. Asino ti sana makapungtot? Inad-adam nga ni ka ni ti atensyon ni Elisa nga ni Shasha anang regalo kan kay ti kotse. Mami, Nakangingi na dyan sagot kan ka ni Shasha. Idinto ta ni Elisa kat awan ti insagot na kan ka. Ima-ima. mami, Oh. Apay, akas lang na ikulan ka. Maamiris mo ka din ti pitot mo. awan amok abidot ko. Iti panang sa nga ilik kina Elisa, mami. Di mo ni patangawan pitot mo. Ala, mapan ka iti mansyon da Shasha. Ay wam. Gaputa rin galwan na ka itingingin na na kotse. Hello, Dominic. Kumusta ka, Ana? Natamag ko. Nag-high blood ka manin. Wan. At yung kami di ka po na. Gapo ka ni Jorin. Tama ba? Agasem. Ad-adda ani Elisa tinas-asi kaso na ngam ni Shasha. Dahil talain, na-high blood kan. Wan, tamabainak ka ni Shasha. Hindi niya aga po. Gapo ta rin ni galwan ni Shasha itingingidaan na kotse. Kalpasan na. Kaslawan anyaman ka ni Jorin, ti kaadda na. Kasano nga min tinapasamak? Di lang mabalin nga istorya. Ni Elisa tinas-asi kaso kan kinasango ni Jorin anangan. Hmm? Kapoy ti dayta. Nasaktan tirik na ni Shasha kat pimanawan saan anangan. Ano niya? Isu tinaghay bladak. Ngam ko na kini Jorin ang mapanay-aywan ni Shasha. Oh. Ano niya? Paay-ayo makaslawbing? Tapno maalay-ayan tiluksaw na iti anak ko. Amom. Awan dakas nginaramid ni Jorin. Iso parang kunakat sana na rumbang amapan. Wino dinan ay-aywan ni Siyasya. Basa po lamay ayo na. Takayat ko nga iso ti ayatan ni Jorin. Daddy, intan na di mansyon da Shasha. sigalatan ti mapan, iho. Ha? Apay, dad. Ti amok man kat kuyogan nak. Imawag namin ni Edwin na katalag ko ijetalier. Kat ko na nga adda makasapol kanyak. Iso asikalatan ti mapan. Pauna yan. Saan ka kumaa makaluksaw, iti saan ko apanang kuyog kan ka. No saan da ka kuyogan? Sa anak amapan. Oh, tapay. Kano pampanunutan. Awan basol ko itinapasamak. Anya, Uwan, dad. No kasapulan ng isublik tilugan. Aramidak. Tapno awan gapuna nga agsakit tinakam ni Shasha. Agayan ayat kami kin mi Jorin. Hangam. Anyan to nga tati pagbanagan ti ayan ayat mi.
Numaamuan to dagiti tatakal na. Elisa, apaok. Ah? Lolo, Anya aya ti pampanunutam. Apa anak adayaw ti turong dagiti mata. awan, Lolo. When now, ni Jorain. Ha? Ay, saan, Lolo? Ay na, saan mo kuman nga ilibak? No isaw ti pampanunutam. Di na ko mapaglibakan, apaok. Uwan, Lolo. Iso ti pampanunota kita umasidag kayo kanyak. Apay inaklon mo ti ayat na. Ha? Tay ko nakaon, di na ko mapaglibakan. Anya nga tati sumpat ko. Elisa, urayag ti sungbat ti saludsod kaw. Saan pa nga itati na panawan? Tapno ipudnok nga tan nabukal nga relasyon ni Jurin. Apaw, ulitak ka di manan ti saludsod ka. Ay, saan anas kanya ulitin niyo pa, Lolo? Awan pa di relasyon ni Jurin. Sapay ko ma, tapudlo day ta nga ibagbagam. Diyos ko, amo kapasol ti agulpod. Nga magkapilitan. Iso apakawan ko ma, apo. Nakadano nakmatlangan dito yung mansyon da Shasha. Imbag ka nakalukat ti gate. Kat na isir ka adagos ti lugan dito para angan ti mansyon da. Nujak la pang panunutan ako maruman ng high blood ni Mami. Sa anak ng umay dito eh. Ha? Ni Elisa. Iso da ito'y umawawag. Apay nga ta. Hello, Elisa. Hello, Jurin. Ayan mo? Kwa. Anyit isumbat ko. Agul bulak ka di iti ay ayatag. Jurin, ayan mo, kunat. Ay, kwa. Ni Shasha. Isumat tanday tao masitag ganyak. Diyos ko. Anyat aramidag. Anyat isumbat ko kini Elisa. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakadano nakmatlangan dito yung mansyon da Shasha. Bumabakon. Ha? Ni Elisa. Iso da ito'y umawawag. Hello, Elisa. Hello, Jurin. Ayan mo? Kwa. Anya nga tati bagag. Jurin, ayan mo, kunat. Ni Shasha. Isundi umasidag. Jurin? Ha? Sino di babae nangawag kan ka, Jurin? Kwa. Ni Shasha. Taadak dito yung mansyon da. Anya? Apay nga da ka dita? Madamdaman to nga ibagakin ka. Umayak to dita balayo. Anya? Ada nalipatak nga intadkin ka. Sige. Bye. Imbag ta nagsarimadang ni Shasha. Ito'y makita ng adda ka sarsarita kay ti cellphone. Jurin? Addetan, umayan. Ano di ka garam? Abay nga may ka? Umayak dumawat yung kay ti dispensa. Gapo iti pa nag-walkout mo. Lataktanak. Ngamin, impakitam kanyak
anapat pataglat taday dyan nga Elisa, ngam iti siya. Siya. Idi pa nagpipicture. Idi madama ti graduation. Iso laang tinawagam. Iti manan panangan. Iso laang ti kinasango manangan. Pasensya ka nung nasaktang tiriknam kadagay diyang inaramid ko, siya. Agararam ka kadikan ni Lisa. Wenno? Agayan ayat kayon. Anya? Oh. Apay akitain na kitikasta. Apay di mo sungbatan ti saludsod ko. Saan amabalin nga ibagak? At ang relasyon mi kini Lisa. Kitkitain nakmatlatan. Sungbatam ko mati saludsod ko, Jurin. Awan relasyon mi kini Elisa. Nga? Agar-arim ka kwa na. Saan? Abay nga rin nakasilangan ti kinaasidad ti tunggal maysa kada kayo. Gagangay. Gaputan na singad kami nga agpagayam. Ah. Agpagayam tamat. Apay nga rod. Asa bali ti panlakilangin mo kanya. Siya. Among tiriknakken ka, Jurin. Sapay la kuma. Tamayat na. Saan ta ko mapagsaritaan dit abanag? Imayak tapno dumawatak iti dispensa. Sige. Aklon, ti panagkid daw mo iti dispensa. Kajak maaramid ti manggura ken ka, Jurin. Kaadtuan anamurngan nga arwatin ni Jorin anakahangri ti silid na pati day ti pantaron na naggraduar. Indaloso na latan dito eh. Agulay ka. Anya iti adda iti bulsa day ti pantaron. Kahita. Kita at mantilinahon na. Sing-sing? Oh, nagpintasan tayo ang sing-sing. Talo, ti bato na. No, di nga ta Elisa, tinang irikalo, iti dahi ti asing-sing, iti anak ko. Imposible. Imposible ang marigalwan na ni Jorin. Nih. Ano na regret? Resibo. Resibo na di asing-sing. Ginatang ni Jorin. Iti jewelry shop. Ni Jorin, tiging matang iti dahil asing-sing. Sino nga tatipang tadan ni Jorin iti sing-sing nga ginatang na? Nakanginginap ay 30,000 tinakaresibo. Honey, Oh, apa anak ada yung titurog na giti batam? adalang simiplot iti panunot ko. Anya ka di pampanunutem. Tapay nga, may kulkulan kalata. Awan, Victor. Namakulay ka. Nasaba ka matanaga po di talyer mo. Adalaing nagisarita kanya ka kliyente mi. Kinitay nalpas ka managsarita. Nagawid ako na dagos. Uwang gayam. Awan ka di pa ni Jorin, honey. Awan pa'y. Naiayo na nga tamit laeng ni Shasha. Isapay kumata kasta. Tapno lumagaan matan ti barukong ko. Apay nga min a problema do kanwa da makita masaan da panagkinaawatan. Daibagak ka di manan ti rason, Victor. Anya, Jonah?
Takulik ka. Gapo, tadya kayat nga adda nga agin na dayo tirik nada. Honey. Ita, ta nakagraduar ni Jorin. Kaya't ko ang mga asawan. Anya? Wen, nasaysaya at ng mga asawan, tanapigsa tapay. Tapno matulungan tapay langit ang agtagibi no danton anak da. Ngem kayat mo nga oray no saan nga ni Shasha ti asawain ni Jorin? Anya, nagko na. Diyak kayat, Victor. Kayat ko lang ang naglakay abaro ni Jorin. No saan na ni Shasha ti asawaan na. Siguradok ang maragsakan laki din ni Mami. Apaman ang maamuan na, ana ay ayok matlaang ni Shasha. Ngum kasanon, nugim murang mat kanyak ni Elisa. Gapo iti pan nakaamuna anak panak iti mansyon da Shasha. Ngum saan nga tamat. Kan inak to ijabalay dahin ton madamdama. Tapaprindaak itinangina asing-sing. Pinita naman ni Jorin iti mansyon da Shasha. Kan, anya siya ko na analipatan na nga itit ganyan. Umay to kano inton matamtama. Iso ay pagaklatan kininanang. Tapno santo maklatin ton umay. Elisa, may kulkuling kamatlatan. Sipod imatindar kay ti graduation ni Jorin. Uno, pampanunutom ka di pay lang, tinapasamak ka ni Chona. Ana, Iwaksimon iti lagip mo tinapasamak. Tawan basol mo. nana. Sige, umay kanta yung tagluto. Mabit lang, nana. Dapay baga. Anya ti bagam? Umay to kano ni Jorin inton matamtama. Anya ti umay narantaan? Umay nakla siguro ka sarita, nana. Umay nakadimanan idarirag ti ayat naken ka? Awan mat siguro dakas na, nukas taman bilang, nana. Anak, ad-dala nga ag problema ka. No sansanin na ti umay dito'y balay. Taapay, nana. No maamuan ni Chona nga umay nakapaspasyar dito'y balay. Sigurado lakit di ang makaungat ni Chona. Inton sumangpet ni Jorin. Saan ko anak nakamatan kan ko na tinakita ka singsing iti bulsa ti pantalon na. Singsing para babae day jaya ginatang na. Kat nakangin na. Sino nga ta ti pangirigalwan na iti day dyan? Di nga ta Shasha. Kasano ko mga iso? Kat nakaadayo tirik na ni Shasha. Abangan no ni Mat Elisa. Saan na mabalin? Ni Jorin siya timtang. Inaksaptan. Amwak no na ay ayaw na matlaang ni Shasha. Hello, Uncle Dominic? Elisa, imawa ka kita yung ganyo na. Kumusta di ka sa saad na, Uncle?
Nasayag ka rumatan. Isong iwaksi mo, di pa nagtandanak mo. Agyaman nak. Nukas na, saan ta niya hospital, Angkal? Pinagtumartalatan, hindi agas na. Nagsayaatan, nukas na. May isa palit man di saritaan. Angkal, Kutsi kayam din regalo ni Shasha kini Jorin. wan Angkal. Kat milyones tigatad na. Oray milyon. Di na maartapan din regalom ken kuana. No? Inarabit mo timbaga. Ha? Ko Angkal. Amo ka napatpatag nga amang dayat mo kini Jorin. Imda mo dilo akot sa ken regalo ni Shasha. Pudnot ako nayo, Angkal. Inarabit mo matlaan timbaga. Angkal? Saan ka matanagan? Awan pangibaga ka sa bali. Agpaiso, Angkal? Wan. So ngay bagamlat ng kanyak na inaklon mo ti ayat na. Wan, Angkal. Ha? Inaramit ko tiyong pagayo. Nagsaya din no kasta, Eliza. Ha? Apay kastura tiragsakyo, anak amo, Angkal. Apay nakaragragsak kayo nga inaklon ko ti ayat ni Jorin. Iti pa nangaklon ni Lisa, iti ayat ni Jorin. Kaslamang rugi matan ti kalbaryo ni Chona. Inutek ada daelan ti biyag dagiti anak mo, Chona. Nasken amananam mo ti pait nga impaay mo iti kanyak. Wan. Iwag-wag kumati si iti barokong mo. Nagaya man ni Jorin, honey. Wan, kat inawat ka ng matisya asya, ti pa nagpadispinsar na. Lukas ta, mayat manin, tilangin-langin, dagiti doa. Wan, iso nga wagak to ni siya asya. Kat awisak, iti may saan nagarbo, apang rabi. Adia. Nag-walkout ni siya asya, iti aldaw. Saan anangan, kapo iti nalao sa luksaw na kani Jorin. Kaya't ko litupan, tinapasamak. Litupak tinagkurangan ti anak ta, kani siya siya. Walang, Ay, saan ka na kumontra? Masapon may pumuspusan ta ti panagsango man ang dagiti dua. sige. Saan ako na kumontra, honey? Kaya masapol kasaritan pa nga umuna ni Jorin. Sakpay nga ibagam, ti planom, may papalikin ni Shasha. Wan, ibagak to. Tama nga na siya tumanan ti may babain no jak ibaga nga umuna kani Jorin ti planok. Nalipatak kit din indulin dito ginatang ko asing-sing. Embal, tadapay lang dito yung bulsa ti pantalon ko. Isuksok ko pa lang kadagiti arwata. Tama nga na makita ni Mami. Jorin, iho. Ni Mami. Babalinta ka ni Dagsarita? Uwan, Mami. Lumuara kon dito sa silid ko. Sige, urayan kay Jay Salas. Uwan, Mami. Umaya kon. Anya nga tati ibagana.
Uncle Dominic. Sumot na ito yung mauawat. Hello, Uncle. Jurin, mabalinda ka didag sarita iti personal. Anya? Numasangom, umay ka kumatitibalain ton grabe itagrambag ta. Anya tirambakan ta, Uncle? At darambakan ta, dito iton, amam-mam. No inton rabi eh. Kat sa anak ang makaumay, tada pa panak, Uncle. Sa dino? Kuha, Uncle. Oray saan mo nga ibaga, mapugtwa kon, di kahit mong ibaga apapanam. Sa dino ti amuyo apapanak, Uncle. Iti balay dahil isa, saan? Napugtuan yung agpaiso, Uncle. Gapota mo, tipit-pitik tapusom. Inton bigat langan nga umayak di tabalayo, Uncle. O, sige. Urayin ka nga ro din tong bigat. Katlalay ngam, ti parang pasyar mo kini Elisa, Wen, Uncle. Apay amay kulkulang kayo matan, nanang. Gapo iti na ibagam kanyak itay. Nanang, noumay ni Jurin dito balay. Dayo ko may padlaw una ti disgusto yung kinkwana. Tasyak ti mababain. Anak, maam-amakak lang amin. Tama nga no maamuan ni Chona ti panangar-aram na kan ka. Nanang, No ata ibagam nga minan kan kwa na. Ngawan tinamnaman na kan ka. Tapno agsardengan nga agkaraumay dito'y balay. anya? Uno, ada ka di matanrim musing apanagayat mo kan kwa na? Kat iso ti kayat mo apangyawatan tayat mo. Diyos ko, anya nga dati sumpat ko kininanang. Anak, no adan rim musing apanagayat mo ka ni Jorin. Nasaysaya at akat telemon itatana sa papay. Anya? Agladingit kan tulaan no ni Jorin ti ayatam. Anya ti ko na yung ibagayo, Mami. Ado pa'y mo tinabati, iti sagana tayo. Plano nga awi sa ni siya dito'y balay, ta dito yamang rabi Anya? Isagana kiti nagarbo apang rabi iho. Iti kasta, malito pa, tinakurangam kan kwa na. Ang Mami. Ar-ara pa apen na, ti panagsango yung matamangan. Iso pa gustom kumahan iho. Nang runak at nakangingina, dyan regalo na kan kaakotse. Sige, Mami. No kasta, awa ka karodan ni Shasha. Aguray kayo, Mami. Oh, apay. Ura inton rabi inubigat latan ti panangawis yukin ko na, Mami. Anya. Iho, nasaysayat mo't lang na inton rabiin, ti panagsango yung amangan. Saan ang mabalin, Mami? Anda ka di papanam, wano pa ka kumikumam inton rabiin. Kuha, Mami. Saan ang mabalin ang maman ni Mami? Oh, apay adi kamutan makasao. Sungbatam ti saludsod ko iho. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Gaputa inawat matlang ni Shasha ti panagpadispensar mo kan kuana. Plano nga'y paayan iti pamadayaw. Babaan ti may sana karbo apang rabii iho. Anya? Wan, katkas pa nagyaman tayo matan iti inted na akotse. Sige, Mami. No, kasta awagak ton. Tagsasango tayo abangan ito rabii, ha? Ura inton maminsan langan arabi, Mami. Apay, adda ka di aramidam, no, adda ka di papanam iton rabii.
Kuha, mami. Oh, pwede mo ituloy na day pakam. Kunak, adda ka di papanam enton rabi? Adda, mami. Sa dino? Inak makipang rabi iti may sa kadagay ti pagayam ko. Takasangay na, mami. Kasta. Tanapatpatag ka di pa ilang dayjay apagayam mo ng misyasya. Mami, maawatan dak ko, ma. Nagkariak ama panak. Iso ada kayon ti mangitantan iti plano yo. Oray kat dayo pa imot maibaga kini Sasha. Ay, ala. Kapilitan, no saan ka magawidan iti papanam, iho. Agyamanak, mami. Nakasaritam ka din ni Jorin, panggipiti plano, hari? Wan, Ano nga ruti ko na, kaya't natiplado, saan ka no pailaan nga ita, ti pa nagsasaango tayo. Kaanon to, arot? Inton rabi inubigat ka no. Apay, adda ka di papanan di alak ta. Mapan ka no maki-birthday iti kabarkada na. Anya? Ay, masurunak nga rod. Kasla napatpatag pa yun dahil jay abarkada na agam di siyasya. Anang sagot kan kwa na iti kotse. Hari, siguro ket mabayin lang iti barkada na. Aglalo no nagkariamapan. Wen, nagkari ka no nga rod. Iso ang kapilitan na mapan. Oh, maglakayam. Iso nga di mo mababalaw di alak ta. No ipilit na timapan. Kita si anak mo. Ay, nakaragragsak nga agdaldalos iti sala. Wan tatang, naragsak tadamanen umay asa nga ili na inton rabi. Anya, asino ti umay asa nga ili na? Ni Jorin, tatang. Ay, isubot laeng nakaragragsak. Ay, Nanay, apay nagsindaay ka? gaputan no mabalin. Jak kayat nga agkaraumay ni Jorin dito'y balay. Anak ko, awan ti maaramidam. Ta iso ti agayat. Unang kasano no maamuan ni Chona nga agar-aram ti anak na iti apo ko yo. Sigurado amaman ng tulat ta? Nitulakit di ili sa ti kakasino kas pangarigan. Anak ko, isaksakit unay ni Jorin ni Elisa. Saan lalaki di nga ipalubos nga adama di nga aramidan king kwalan ni Chona? Saan akanayon ang mabantayan ni Jorin ni Elisa, tatang? Agtalag ka kumah kini Jorin. Sapno mapukaw ti pagdandanagam. Jorin, iho. Mabalinta ka dito ang sarita. Uwan, Dad. May manya ka diti pagsaritaan tayo. May panggip ijay na ibaga kanyak ni Mami. Nga inadaraay mo iti birthday ti barkadam. Apay, Dad. Pulo ka ni Dayjay nga ibagam kini Mami. Ha? Kuha, Dad. Jorin, saan na kumaga iramraman ang pagulbudan, iho? Saan kayo kadi amamati? Iti imbagak kini Mami, Dad. Agduat-waak. Iso nga agsalsalod-sulakin ka. Dad, Adadarayam a birthday? Wano mapan ka manin iti balay na Elisa? Dad, ibagakon kada kayo ti agpaiso. Tiyan niya, iho.
Inapasyaran ni Elisa. Oh, kung nagtupay nga inulbod mo man ni Mabim. Pakawanan da kumadad. Saan ko nakayat ti aramidem? Anya. Uray ka dida kayo. Kat diyon kayat apasyarak ni Elisa, dad. Sana kastati kayat ko asawan, iho. Anya nga ro, dad. Yak kayat ti masansanin a panagululbod mo kini Mabim. Sorry, dad. Sana ko mga agulbod. Numaawat na ani Elisa ti ayatag. Oh, napanan ni Jorin. San kumatan ana sa ludsod no asino kadagiti kabarkada na tiyag kasangay. Agam sana bali. Namagag to inton sumangpet. Man kayam. Nakman kitaan manan daytay singsing ana so kainak iti bulsa ti pantalon na. Apa isutawan ita. Iso day tantay pantalon na. Dita tinakaibulsaan tinakitak agahita. Awanan dito'y. Awanan tay singsing ang nakita kiti doy ito abulsa ti pantalon ni Jorin. Griselda, adamod gayam ni Joray. Wan tatang. Di pa'y unay na bayag adimtang. Nang rabi ingatan, Tsaka mo. inakman sa ludsudan, tano di pa'y nang rabi eh. Agsango kami amangan Anya? Ay saan ang tatang? Kauray di pa'y nangan. Mabain lakit di amakipangan. Ay sige, saan ko nga rodan amapan sa ludsudan no kasta ti saaw? Engkay latan mangan. Nalpas kamin anangan kani Elisa. Ay sige. Ingka kumamatan agipakli kadagit si wara iti kusina. Tali, tadji kakat agsisiim akas lapo sa ditaw. Wan tatang. Sige, mapantay yung arudan iti kusina. Amom Elisa. Sipod inaklon mo ti ayat ko. Kit aglap-lapusanan unay ti ragsak ko dito'y puso. Oray siya, Jorin. I love you so much, Elisa. I love you too. Adda sagot ko kin ka. Akas tanda tinapudno ken natarnaw unay apanagayat ko kin ka. Anya dayta? Daytoy. Ha? May sa kaheta din war mo iti pulsam? Lukatam. Kat kita no anya tinagyan na. Anya tinagyan na ito eh. Ha? Sing-sing? Juan Elisa. Wow! Nagpintasan ng sing-sing. Nanginalakit kita ito eh. Saan mapanunutong ti balor na? No di kat ti ka ipapananday ta asing-sing. Sa bagay. Ipalubos mo kumaasyak ti mangisuot day ta asing-sing. Oo, sige, Jorin. Agyaman na. Iyusong ko nga rod day to'y asing-sing itiramay mo. Akas tanda to'y natarnaw apanagayat ko. Agyaman na. Day to'y asing-sing. Itanda tinapod no apanagayat ko kin ka.
talagang awan. Saan ko ang makita da kahita nga yan ti Singsing. Naukag ko amin ang arwatan ni Jorin ng awan lata. Honey, Victor, ada ka ba't lagayan dito silid ti anak ta? Itay paasap sa pulan ka. Adya nga minti. Ado tinay kaiwarang arwatan ti anak ta. kuha ngamin. Honey, ada ka di sapsapulen. Painrawar mo pa'y dagiti arwatan ti anak ta iti kabinet ta. Di kuha. Apay adi mo sung batan siludsod ko. Anya ti sapsapulen dito silid ti anak ta. Naregret ko ngamin tayo may sangaritos ko. Itay mayak titi silid ti anak ta. So, dito yak nagsapol. Adya. Kat apay nga ron ngayon luwar mo pailaang dagiti arwatan ni Jorin iti kabinet. Nakadulak din ay damdamakam. Gaputas yak tinangisim pa ka dagito iti kabinet. Kinupkupin ko dagitoy. Amangan ko nakno nailudon ka dagiti arwatan natin sapsapulat nga aritos ko. Di mo kadilata nakita? Saan nga, Rod? Amagan mo't no saan adito silid ti anak ta tinakarigligam iti aritos ko. Nalabit asaan adito eh. Alabay ang taorno sekunda gito eh. Isublik iti kabinet. Alawen. Intanton maturog katrabin. Inton bigatan ti panang sapol mo tinarigrig mo nga aritos mo. Nagimas ti umigop ti kape no kasto yan na puyatan da tao. Saan ako na nakaturog? Gapoy ti day ti asing-singay niyo song na Jorin iti ramay ko. Elisa, nasa pa ka man anak kariin ka nagkape, anak? Wala nang. Kan nakalutog pa yan ay ti pamigat tayo. Anya? Ay sus! Di kan sa matunay nakaturogan. Amangan mo agtuglap kay jo pisina yo. Saan nanang? Sige, tuko kay Kitlin. Tay timplahan kayo ti kape yo. Wala. Gam, saklatan tag templay ti kapek. Sige, nanang. Kargaklat nga rodan ti tasayo itinaputot adanom. Elisa? Pero na pamulagat kayo, nanang. Adamot ang singsing mo. Ha? Wala nang. Nakita na. Awan pa'y matsingsing mo, hindi nagsasango tayo anang rabi eh. Apay nga damot tan. Ginatang mo dayta. Uno, intad kan ka ni Jorin. Elisa, saan na kumamulang lang nakasta? Sungbat amti sa ludsud ko. Ginatang mo dayta singsing? Uno, intad ni Jorin. Kuha, nanang. Insagot kanyak ni Jorin. Anya? Kaya't mo asawan. Inikan na ka ni Jorin iti singsing? Ay, awan nga tama ti dakas na, nanang. No inawat ko dayto asing-sing asagot kanyak ni Jorin. Inaklon mo ka din ni Jorin? Ha? Ako, Sumungbat ka. Inaklon mo ka din ti ayat ni Jorin? Diyos ko, anya ti sumbat ko. Griselda! Griselda! Umay ka man nagkaw! Ay, nanang, pugpukawan na kayo ni Lolo. Adan sa ibagana. Griselda! Umayang ko, ang tatang.
Daddy, sa dino tayo dagiti katulong tayo. Ada nang ibauran kadakwada ni Mamim Anasapa. Apay ka di, iho. Diyak kaya di pa nang baliw dati ornos iti unag ti cabinet ko, Dad. Saan nga da isingkin Berta ti akin aramid, iho. Ha? Asino nga ro, Dad? Ni Mamim, taan na birokan na idrabi. Ha? Anya ti binirok ni Mami iti salid ko, Dad? Kaya kano aritos na naregregda. Anya? Dito'y salid ko, tinakaragregan na. Word, iho. Isu ti atapin na ang nakaregregan na. Gem, di namat nabirukan. Apay nga rod, ang naggulupay lang dagiti badok iti cabinet ko, Dad. Oh. Naputay sukat no, tinangipampan iti kabinet mo. Dagiti kinupin ni ising arwatem. Ket atapin na anailaok ti aritos na kadagiti arwatem. Anya? Tatang, nangalaan niyo dito'y kwarta nga interview kanyak. Ay, kwa. Naglakwak iti produkto tayo, anak ka. Agyaman ak tatang. Ibang kaum tadadoma, tapno adan ton inutsam nga usaran inton agtuloy nga agadal ni Elisa. Wan tatang, Ay, bun gayam. Nakarubat ka din ti anak mo. isagsagana na ti balon na. Sa paek ti mapan mangitulod king kuana. Tapno masapa akmat amapan ijay sap tayo, anak ka. Saan kun anak kasarita ti anak ko? Panggap iti singsingayin sagot kan kuana ni Jorin. Ni Dominic, umawawag. Hello, Dominic. Hello. Naimba ka bigat mo, Crisilda. Ay na, Dominic. Maditimod ko ita nabigatan. Hmm? Ang dudukutak iti anak ko. Kana yung ladtagastan. Awan sapay kaganay kayang maten. Apay. Kapoy tinakita kan kuana singsing. Ano niya? Anya na niya sing-sing. Singsing nga sagot kan kuana ni Jorin. Ano niya? Sinagutan ni Jorin iti sing-sing? Wan Dominic. Hmm. Kat gapo iti dayjay a singsing. At apak nga dan nagkinawatan dagiti dua. Adda ka man hindi ako nakamakibibiyang. Anya ko matidagas na rukas tamang bilang. Sana mabalin. Crisilda, saan ko masikatagbalin na kontrabida kada Jorin ka ni Lisa? Ti anak kunto ti agbalin anak ka ay. No jaklap dan tirik na da dua. Kas kalamamad to iti dayda. Anyar di banggap mo? Inton sumangpat ni Elisa inton malam manipod iti trabaho na. Kasaritak to iti nalapat. Anya? Kaya't ko palutputan. No ada relasyon da ka ni Jorin. Aber, kasanon no adda, anya daramidam. Hmm? Dominic. Apay di mo sungbatan ti saludsod ko. Anya ti plano maramidan. No adda nagkinaawatan dagiti dua. Di mo kunaan. Apag sinaamida, Crisilda. Ania. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dominic. Saan ko masikatagbalin na kontrabida kada Jorin ka ni Lisa? Ti anak kunto ti agbalin anak kakaasi. No jaklap dan tirik na da dua. Kas ka na mamadto ako na. Ngam, Crisilda. Basta, palutputak to ti anak ko apaman asumangpet. Kaya't ko amaamuan no addan nagkinaawatan da ka ni Jorin. Aber,
Anya taramidam no bilang tadan nagkinawatan dagiti doa. Apaya di ka makatimag. Anya taramidam, Crisilda. Kasaritak ti anak ko, nga isina na ni Jorin. Magkapakatawa ka mat. Tanam na maam, ngagtulnoging ka ti anak mo no kas pagarigan. Siyak tinang padakkel kan ko ana. Kat panagkunak, agtungpal kanya. Agpay sungatang at napukaw ni maming aritos na. Ay so nagsawar iti salit ko. Nakita na nga tati kahita nga ayan ti singsing aginatang ko. Kat iso ti sapsapulan na. Ngam saan mat nga ugali ni mami ti mangkita iti bulsa dagiti namurangak a pantalon ko. Ngam sa lubsudak to kini mami no anya tinaragrag na. Sapay ko mata maawag ak ni Elisa. Data. Kunin ti cellphone na. Hello, Ma'am Chona? Agyaman ak tanawagan kamatlaan. Addakan dito opisina? Wan, ma'am. Sangsangpat ko laan. Oh. Apay ka di? Maladawak no may dita. Anda pa lang papanak. Isosi ka pa lang ti makamon, anda umaya kliyente. Wan, ma'am. Sige nga Rodan, bye. Ay, adamot pagsayaatan na. Panakatumpo nga kitinaano sa sekretarya. Kanalain. Kagurkurak no datuma. Nagam no datuma. Danilo, paspasan pa'y tagpataray. Tapno na dardaras na makadano ni Timansyon de Siasya. Hello, Uncle Dominic. Yurin, nalipatam sa magtan dahil di awis cooking ka. Saan, Uncle? Kinagpaiso na. Agrobrubuata kon nga umay. Sige, tara sa meron. Agor uray ang timainom kan pulutan. Anya nga mintirambakan ta, Uncle. Dito iton ngay baga. Parta kam ti umay. Bye. Bye, Uncle. Anya nga tatirambakan mi. Nalpas mo ti birthday na. Saan ako nagbaybayak pa'y? Inna kon ijabalayda. Naggraduaran ni Jorin. Ket ko na ni Auntie Chona. Si Papa Lobusan nga agaya. Tilugan ni Auntie Chona. Iso di pinastrek ni Manang Toyang itigay. Iha! Auntie Chona! Nakaumay kayo man? Wan, gaputa ada na patag ngay bagakan ka. Sige, umay kayo nga rod. Mapantayo iti unag. Dito ilatan hardin mo ti pagsaritaan ta. Sige. Agtugaw kayo nga rod, Auntie. Sige, tagpaalap kini man ng toyang iti mabalin tayo ang meriendaan. Big-bigat pa'y laang. Iso amadabdaman ti kunam a merienda. Sige. Ngam, anya ka diti bagayo, Auntie? Gamin, ada na pagsasaritaan mi asa nga pamilya. Kaya't da ka nga awisan para iti pangrabii, inton rabii. Anya? Wan, kas panagyaman mi matkan ka, nga po iti panangregalo mi iti anak ko iti nginginaan a kotse.
Naskan ka di pa'y lang nga padayawan da kiti dayjang hinaramid ko. Ay, rumbang lang, iha. Agasam, nakangin na dahi siya, ngayon regalom. Kaano nga rod, auntie? Inton rabi nga rod. Iso agon daway mong tumutan. Ama kisango kan ni Jurin, amangan. Sige, auntie. Umayak to. Ngam, sa dino ka di ti Benyo? Ijay balay. Tapno mabayag tayo ang makapagsasarita kada Jurin. Sige, auntie. Umayak to. Kat, agyaman na kiti awis yo. Kasla sa anak ka mauma amang mat iti dayto asing-sing aprenda kanyak ni Jorin. Nagpintas ta kiti talloan ay kapat-abato na. Amang ipasimut taag itinatarnaw nga ayat kanyak ni Jorin. Diyos ko. Sapay la ko ma. Tadin to agpalpaliw ti panagayat na kanyak. Katsyak tulaan ti ayatan ni Jorin. Sapay la ko ma. Diyos ko. Ha? Ni Ma'am Chona. Isunday si Dimtang. Addan ti amok. Sige. Sikamot dito mga guy. Inuman mo? Nagudwatan ti may salumnik na arak, Uncle. Ngam di mo pa ilang imbaga no anya tirambakan ta. Ha? Apay ngagkatawa kayo tunggal damagak no anya tirambakan ta, Uncle. Sika, tiga po na dahito ya panagrambak ta. Gapo ti panagraduar ko, idi kalman, Uncle. Awan pa kanaigan di panagraduar mo iti dahito ya panagrambak ta. Saan nga iso? Ti silibraran ta. Anya nga rod. Silibraran ta ti baligim. Baligik niya, anya, Uncle. Saan ka naging ko kunabay? Ammom, no anya tinayalat mo abaligi. Ammom, no anya tinasokdal mo aragsak. Ah, Nagmulagat ka. Kahit nasawan ammomon, tikat ko asawan, kat ammok meten. ti anya, Uncle. Ngay naklonan ni Elisa tayat mo. Ah, anya? Sino tinakaamuan nyo? Ni Elisa. Imbaga na kada kayo? Gapo ta siya advisor na. Nukasta. Binagbagaan nyo nga aklunan nantoy ayat ko, Uncle. Apay di mo kaya? Aman, Uncle. No kasta. Isumot lang di talaga ang nagdesisyon. Sinurot na ti mandar ti puso na. Agyaman na kada kayo, Uncle. Ngam mabalin ka diti dumawat kada kayo iti pabor. Aber, anya pabor? No mabalin kat ilimid nyo kumapailaan ni Mami. Sure. Ngam no ni dadim. Ora ni pagam tulatan keng kuana. Anya? Amo kamawatan na ka. Iso adi ka mabuta nga mangipod no keng kuana iti relasyon nyo kini Elisa. Uwan ang kasanon no maibanganan to kini Mami. Saan ka nga gamat? Tadi na kay sagmak ni dadim. Sa bagay. No ipodnom keng kuana ti relasyon nyo. At damang bagbaga kada kayo no da problema yo adwa. Uwan, Uncle. Mayat day ta asing-asing nyo. No kasta nga rod. Ibagam to keng kuana apaman asumangpad ka.
ka di maya kliyente? Awan pa'y, ma'am. Ngam imawag ni Mr. Ganotan. Anya ti bagana. Impalagip na dahi ti balanseo kan kuana, ma'am. Awagang marot katibagang ma-check kon. Wan, ma'am. Kadagitay ko na mapapeles sa dino ti ayanda. Ay, ito dahi ito naka-folder, ma'am. Sige. Pirmaan nyo nga rotin amin dagitoy. Ha? Oh, paya na pamulagat kayo. Awan. Tay sing-singa nakita kiti bulsa ni Jurin. Sige, ma'am. Agsubli ako ni tilamisaan ko. Sige. Madamdaman ton, nga may mulaan dagitoy. Nton mapirmaak. Yes, ma'am. Kinatang ni Jurin day jaya para ka ni Elisa? Masigurado ko. Saan lang nga kapadpada day jaya no dikat iso. Iso day jayan tay sing-singa nakita kiti bulsa ti pantalon ni Jurin. Sa dito tinagapwa ang iho. Ije balay da Uncle Dominic, Dad. Agat arak ka, iho? Pinasangwan na itinaimas ng idolduli ng arak, Dad. Iso ajak nagawidan ti bagik anaginom. Nasaya at tasaan ka, anabartek? May salang abuti di inwar na, Dad. Uwan gayam, di kay kadnapan ije taleryo. Saan, iho? Nasakit nga binti ulo kitay. Nagtumar kayo nga rodan, Dad. Wen, mayaten. Iso ngayon tulmalem, kalbasan ti pangal daw. Mapanak iti talyer. Kuwagayam. May sabalik man ti saritaan ta. Kumusta ti panagaran mo kini Elisa? Kuwa, Dad. Iho, apay anay mayang ka. Inaklon ka din ni Elisa ti ayat mo. Dad. Pagsalsalod sudan ka, iho. Katsapay lang kuma, tadinak paglibakan. Dad. Ulitek ma rin. Kumusta ti panagrayom kini Elisa? Dad. Nobya kon. Anya? Agpaiso ka di, iho? Saan ka kati nga agang angaw? Sa anak nga agang angaw, Dad. Pudno ti ibagbagak. Kaano nga inaklon ni Elisa ti ayat mo? Idikal man laang, Dad. Anya? Ng pang-aasay ko, Dad. Di ko maibagbaka ni Mami. Amusta delikado no maamuan na. Amang ano high blood mo rin. Uwan nga rod, Dad. Ni siya ti kayat na aparakin ka, iho. Kalpasan na, maamuan na anubya mo ni Elisa. Ay sus, nakalakit di agulo. Isot ga po na adyak kahit amaamuan ni Mami ti relasyon mi kini Elisa, Dad. Ngayon saan nga ti agnanayon kat mailimin mo kini Mami ti relasyon yo. Nung maduktalan ni Mami, kit nakasagana kaming tumat nga tan kini Elisa, asumango kini Mami, Dad. Aguray ka, iho. Talaga ka di ngay ayatem mitlaeng ni Elisa? Diyak mailadawan ti marikrik na kini Elisa, Dad. Talbak ti kastoy. Saan ko malipatan jay sing-singa nakita kiti bulsa ti pantalon ti anak ko. Kapag padalaunay ti nakita kasing-sing ni Elisa. Na makasangputa kiti balay. Sa pulak man ang jaya sing-sing.
Ma'am Chona. Itay nakita na to'y singsing ko. Ramin, tanyo di Wano? email mo na. Gapo nga tatay talaga makita na kanyak tayo to'y singsing. Medyo rin to'y umaawag. Imbaglakit din tarimwar ni Ma'am Chona. Hello, Jurin? Kumusta ka, mahal? Ha? Mahal ko nam kanyak? Gapot iso ti kayat ko pangawag king ka. No kayat mo? Ah? Oh, sige. Mahal. Agyaman ak, mahal. Kumusta ka dito opisina yo? Napamulagat ni Mamim itay nakita na to yung sagot mo kanya kasingsing. Anya? Jurin? Amo ka din ni Mamim dahi to asingsing nga inted mo kanya? Ha? Itay ngamin nakita na kat. Kasla pamilyaran kan kwa na. Apay, napamulagat itay nakita na ti suot ko asingsing. Awan pagtanagam. Kat madamagan na no nang alami ti dayta. Ibagamlatan na ginatang mo. Sige. Kastanto ti ibagat. No pagdamagan nak ni Mamim. Kastanto ti aramida, Jurin. Kasla pamilyar ka no kini Mami di singsing nga inted ko kini Elisa. Ang mga no nakita nga agpaiso ni Mami di singsing. Kat iso ti sapsapulan na iti silid ko. No agpaiso man, delikado. Mabuking nga klakit di. Anya ti aramidag. Amokon. Wen. Apay kit din asaan. Inakgatangan di may sapay akapada di singsing. Kat ipan kunto itinalaka ama sa pulan ni Mami. Nasaya at tanda ka ni Lisa. Apay, nanang. Inururay da ka di? Juan, takayat ka makasarita itinalapat. Panggap iti... Anya, nanang? Panggap iti day tasuot mo asingsing. Ha? Ulitak manantiag saludsud kan ka. Ada ka din nagkinaawatan niyo kan ni Jorin? Kwa. Diyos ko, anya di sumpat ko. Sungbatam ti saludsud ko. Nanang, saan da ko mapagungtan? Agner-nervyos ako. Sungbatam gamin ti saludsud ko. Ada ka din relasyon niyo kan ni Jorin? Sa di nung mata tinagapuan ni Jorin. Saan ko pa yan ang nakasarita na sayaat? Taragdadaras mo't asin na kitibalay. Ito na. Isuday lang. Oh, Victor. Naibagbat lang yung sakit ti ulok. Nasa daw taon ako na si Mrik Ijetalyer itay malam. Nasaysaya ato saan ka nanapan. Sige, sumunod ka kundi tabalay. Kas kini Jorin. Nagdadaras mbet ni Tio na asin Mrik iti balay.
apay nga takas jay dagiti agina. Aniya tinapaspasama kadakwada. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.